apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti plano darenan inton baro at tawan nanang? Agloto kano dito'y balay. Dito'y kaming tungarod amaki New Year nanang. Da kayo ano mayat kayo. Awan mo dakes na. Mayat kami nanang. Sigurado adakkel ti budget daket. Makaramanda tao iti naimas. Jak amaw no mano ti budget da. Awan mo imbagada kanyak. Sigurado nga agpalit yun dagita nanang. No adda kwartayaw, di nayunan nyo ti budget da. Ay nawaw, saanan nanang? Sigurado nga adda kwarta dagi jay. Anya? Una, tagpadadamot nga adda trabaho na. Saan akas kada kami kinilakay ko? Saan aga puta adda trabaho da adwa, ket adu ti kwartada. Adu mo lang ti paggasgastusan dagi jay, Pauline anak ko. Nanang mat, uray di da ibaga, amuklatan adakkel ti urnong da. Kaano agpurchase kay ti luto tayo intun baro atawan? Pauline, bakit? Ay nalakay, saanin amasapul nga aggastos tayo. Ay no, kanya nga ti luto tayo. Makipangan tayo latan iti ayan dananang, agluto da kano ijay. Sigurado at ikabsat mo man ng taggastos. Ado ti kwarta dagi jay, si kakit di mo't. Wanangam nakababain mo, no kanayunan tayo. Imbes amaragsakan ka tamakatipid tayo. Kasta pa'y laang tibagam kanya. Ay nawaw ka dulpo. Adamot kwarta tayo. Oray simple laang ngamin amakan ah. Yak kayat ti simple laang. Anya? Sigurado nga ado ti makan nga iluto dananang iti ayanda. Amangan no adda pa'y lechon ah. At least ijay, makaraman tayo iti naimas. Itad mo nga rod kadakwada ti kwarta nga ipurchase mo kuma. Tay sudan ti makam mo. Ay dagulit ka mat dulpo. Saanin ko naklangaro dun? Isudan ti makam mo. Bakal, dito'y kanong agbaro at awan damanang Pauling. Awan matdakas na di talakay. Masapul anayunan ta ti budget. Talo dalaang mat, ni Manang Pauline, ni Manong Dulpo, kanti ka anakanta. Sa bagay mo't kid ah. Aywan gayam, inawagak ti gayam ko kat ada kano ti available alit tsonda. Mangi-reserve ka nga rudan, bakit? Gibasit la ang siguro ti gatangan tayo anya. Wen, bakit? No anya ti umanay ang ti budget ta, isulatan ah. Tinapatag kat ada pagsasangwan tayo. Agpakada kami, narenan ading ko. Agan-anad kayo, manang? Agyaman kami iti makana. Nabsog kami. Kanada pa'y take out me. Awan ang yaman na, manang. Inton umay atawon to manin Wen no adda budget tayo, manang. Adda. Da kayo pa'y laang mataya. Anya? Ti kayat ko asawan, da kayo pa iti maawanan iti kwarta, kat adda mo trabaho yung agasawa. Amangan no din ni amaw, kat milyones mat gaya man ti kwartayo ijay bangkaw. Anya ti makunam iti diskarte, puldo. Nakababain, bakit? Na, talaga ka di adi mo maawatan ti bagbagakan ka? No saan lang ay mawag ni nanang kanyak? Sa anak nagpakita ijay. Ay nawaw, di ka makauawat mo't. Awan nga rod budget tayo. Adda budget tayo. Talaga laang adi ka makontento. Tunggal adda okasyon kat kaya't mo abongga amin. Basol ko pa'y gayam ita. Anyan tulaang ti panunutin ti pamilyam kanyak. No kanayon ama iranranod tayo. Ang mga no panunutin da sa dutak. Ay aguli magkandol po. Nagadulakit din ngay bagbagam. Pudnungot ngamin. Nakababain no da tayo akanayon ti mairanranod.
Ibirbiro ko lang arudan tapno saan tayo nga aggastos. Kasta pa'y laang mat, tibagam kanya. Kasangay ti anak ta inton mayo, Renan lakay. Un nga raw bakit? Nagpartak ti pa naglabas na daw. Anya nga tati iluto tayo. Sikaman bakit? Agluto tayo, no agpa-cater tayo. No agpakiter tayo, sigurado ang manginaan tayo. Ngam saan tayo mat amabanog nga agluto. Sikaman, no anya ti planong bakit? Ay amukon, Hmm. kasaritak laang ti kasinsin ko analaing nga agluto. Sino ang kasinsin mo? Ni Jenny lakay, nakitkita mo dayjay. Ah, ay win! Jay vlogger ang kasinsin mo. Wen lakay, adu ti amuna dayjay aputahe. Isulaangan ati tangdanan tang agluto tapno makatipid tayo. Sa ludsudam, ano man titangdan na tap na mota? Wen lakay, kasaritak to. Sigurado nga umanugot dayjay. Sa dino tinag-apwam, Lilay. Iti ayan ni kasinsin Jenny, nanang. Ay nawaw, anya ti inaramid mo iti ayan ti kasinsin mo. Ada nagsaritaan may. Isu nga min ti tangdanan mi nga agluto iti pagsasangwan tayo, inton kasangay ti apuyo. Ay wun, kasangay ni Jeric inton mayaw. Isu ti isagsaganaan mi, nanang. At dapay kwartayo aya. At damat basit, ananang. Amumi nga adu ti paggastosan mi, isong agtip-tipid kami. Wun anak ko, no anya ti umanayan ti budget yo, isu ti anusan tayo. Wen, nanang. Gumatangak tulaangan iti balon, tasyakon ti agdecorate iti venue. Makatipid kami no i-DIY mi, nanang. Ala, ibagam to nga road no kaano, tatumulong akmo, tanak ko. No kasta, agluto kayo inton kasangay ti kaanak ha. Wen manang. Amangan no mabalin nga igiddan tayo met ti kasangay ni Gerald a kaanakam. Ha? Anyat ket mo sa wen manang? Igiddan tayo ni Gerald. Mayumot laang ti birthday na dayjay. Tapno double celebration. Tapno makatipid tayo met laang ano mamaminsan ti selebrasyon. Mabalin mait. Ngam saan ang kasigurado nung manugot ni Lilay, manang. Napikit din na saan? Para mat iti kaanakan na. Tapno mapadasan mat ani Gerald ti ag-birthday. Kasaritak pa yung umunan ni Lilay, manang. Noon niya ti ibagana akat iso ti masuraw. No apay ngamin ang masapol nga igiddan mo iti birthday ni Gerald, ti birthday ti kasinsin na. Ay nawaw, mayumot lang ti birthday ti putot mudol po. Kahit anya ko maita numayo. Oh, di sikat ang gastos. Nakababay hindi kasta. Agraman birthday ti anak mo. Sa bali at tao ti paggastosan. Abusado ka matlaunay. Kapsat ko mat ni Renan. Uray pa'y kabsat mo ni Renan. Amumlat ta ti limitasyon mo. Nang runa kat ada asawa ti kabsat mo. Nagadula ka nga ibang bagamong. Ada ka diinted ni Manang Pauline nga inayon tayo iti budget para iti makan lakay? Awan mo't nga rod bakit? Ay nawaw, apay nga awan. In-text ko itay, kat ti reply na. Datapay laang ka no ti makaam mo. Anya? Jakman ammo kan manang ko. Makigiddan datap no makatipid tayo kunana. Ngam sulo ta gayam ti gastos. Day tangaro bakit? Mo saan tamot nga umanugot iti kayat na. Sigurado agumura day jay. Isudala ang gayam ti makatipid ano kasta. Ipagarup siguro ni Manang mo nga adu ti kwartata iso akasta. Free rider meten akanayon. Pudno launay bakit? Sapa imanugot tan iti kayat na. Nakababain ti kasya nga inaramid mo itay, Pauline. Ay nawaw, anya tinakababain nanang. No agsasao ka iti sangwanan dagiti bisita, ket kasla si ka tinaggastos. Awan matimbaga kasyak tinaggastos nanang. Saan mo nga imbaga? Ngam kasla iso ti kayat mo asawan iti speech mo. Ni nanang mo't. Sensitive ka laang. Nakababain mo't iti ipag mo. Na out of place pa yan di anak da. Kasla ti anak mo laang may tinag-birthday. Agpudno kayo man kanyak nanang. Addan samot paborito yung apuyok. Nay, awan ah. Iti kasta pa nagsasauyo kat amuklatan nanang.
Patas laang ti trato kadagiti apaw. Ti kanyak laang kat amwam ti lugar mo inton sumarunaw. Tapno saan anak kababaen ti pamilya tayaw. Iti ayan ni nanang ti pag-birth dyan ti anak talakay. Mabalin lang tama, bakit? Diyak kaya't ama pasamak ti napasamak idi napalabas atawan. Napatag ti kaanakan ta kanyak ngam diyak magustuhan ti ugali ti kapsat mo. Mawatan ka, bakit? Agbain mo't siguro no iti ayan ni nanang ti pangisilibraran tayo. No daduma kat ang pusado ng aminan ni Manang. Free rider matan na kanayaw. Day tangarod lakay. Idi napalabas atawan kat na out of place mo ti anak ta. Ipilit na ngamin nga iso ti agpaayayam kan ag-MC. Anya ti kunam, Lili, anak ka. Dito'y balayo pay laang ti pakaangayan ti kasangay ti apuyo nanang. Iti balay da katugangam ngay. Jakon kaya't ama pasamak manen, tinapasamak idi napalabas atawan. Akas lang ni Manang Paulin tinaggastos nanang. Ang mga numakigiddan damanen, kat da kami ti agrup-rupa a free rider. Free rider, kunam? Free rider as in, mairanranod, kat awan mat tinaitulong da. Saan matkit di ati kaanakak ti ayan ti parikot, nanang? Ti ugali ti kabsat ti asawak, ti kagurak launay. Maawatan ka, anak ko. Inton umay alawas, agdalos tayo dito'y balay, nanang. Rugi akon ati agdalos. Tulungan dakla no nawaya kayaw. Anya ti kunam renan? Iti ayan ti katugangam ti pakaangayan ti birthday celebration ti putot mo. Un Manang. Ay nawaw, apay nga ijay nga eh. Un, tay sumat ti kayat ni bakit kaw? Talaga mo't day jay alili ah. Amo ka, di na kayat maigiddan ti birthday celebration ti anak ko. Madimot nga min timpakita mi dinapalabas atawan. Ha? Anya ti di yun nagustuhan aya? Na out of place ti anak mi Manang. Kan nagsasaukay di kat kaslada kami ti free rider. Kada kami mo tinagastaws. O di saan lang? No di na kayat, saan mi nga ipilit? Grabe kayo mo't iti kaanakan nyo. Si katen ti parikaw, Manang. Dahi nga ugalim ti maday. Anya? Agdan to aldaw dagita nga agasawa. Kawawid mo lang. Napudot ti ulom. Apa ya? Amo ka? Di da kayat mairanod tayo, iso akas jay ti inaramid da. Ayunay kan bakit? No ti kasangay man ti dakdakamatam. Pangaasim ta agmubuon kan bakit? Ay nawaw. Husto lang tinaramid ti kapsat mo. Tapno saan tayo matlaang mairwam a free rider tayo akanayon. Kinaimot ti kasjay lakay. Apay kung mangagsakit tinakam mo. No para kanya, husto lang tinaramid da. Tapno surusuruan tayo mo ti tumakdir iti bukod tayo asaka. Hey, jakamukan ka. Sana mabalin atong palbiag at free rider tayo itinagrigregatan ti kapsat tayo. Lukas jay ti kapanunutan tayo. Awan kasanong agprogreso ti biag tayo. Awan matdama ng Paulin lakay. Di na sinumbatan ti awag ko bakit? Ay nawaw, apay ka no? Gimura laki di dahi jay. Iti anya aga po agumura ngay. Awan matdakas nga aramidin tayo kadakwadakat. Ta saan igiddan ti kasangay ti kaanakanta? Day talaang ti makagapaw. Awanan, nairwam mo't ni Manang atunggal adda ti okasyon kat free rider dan. Awagan manen lakay, barang sungbatan na. Asino ti mo awag aya? Itay pa'y nga agun-uni ti cellphone mo, ngam di mo sungbatan. Tinalaing akabsat ko Ay nawaw, ti kabsat mo gayam. Katapa di mo sungbatan ngay. Ang mga nuna patag ti bagana. Saanan? Itan niya aga po asong batak pay laang ti awag da. Amok mat anababa ti panagkit-kita dagijay kada tayo. Agar aramid ka man ngamin iti iso bakit? Ha? Asino ti saan nga agsakit tinakam na iti kasjay nga aramidan da? Kasla saan a pamilya ti pangibilbilangan da kada tao? Oho, feeling biktima ka man ako nakon.
Iti anya agapaw adi kay napan iti espesyal nga aldaw ti kaanakan yaw, Pauline. Asino mat nga iti saan masakitan no kas jay laang nanang? Ay nawaw, dayjay laang ti pagsaksakitan tinakamaw. Una, ta free rider kami kano. Pudno mo a free rider kayo. Tunggal paskwa ken baro atawan ket dalili ken rinan ti aggas-gastaws tapnula ang ada pagsasangwan tayaw. Ita kayat yumanan nga agiddan ti birthday ti agkasinsain. Gaputad da kwartada, isuda ti kanunungan niya. Awan ti kanunungak. Ti kanyak laang ket sorsoron nyo mat ti tumakder iti bukod yu asaka. Uray pa'y kapsat mo, saan anasaya at akitaan a free rider ka akanayaw ni iti nagrigatan da. Anya? No panunutom ana imbag, ada ti maadal mo iti imbaga ti kapsat mo, anak ko. Oho? Saan ada kas ti mangiranod iti kapamilya, ngam adala ta limitasyon, tapno saan kayo ang mairuwam. Kan sursuruan yaw ti tumakder iti bukod yu asaka. Ay, nawaw! No saan ang napagustuhan ti kayat mo, di mo guraan ti kapsat mo. Sursuruang kit di ti tumakder iti bukod mo asaka. Tauray bak ng ti kapsat mo, saan ang nasayaat nga iso akanayon tinamnamaam ang mangiranod ken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.